Marksa i Engelsa, Maršal Tito i drugovi u slobodu kad su poveli. I kad borba je počela, čuda su se desila. 41. godine u znak izabranosti partije Sava teče crvena kao naša zastava u boji revolucije kroz bratske republike. Čudo će se širiti, ne može se sprečiti, i Dunavi bregovi svi će biti crveni. Ništa neće isto biti posle ovog znaka. Neprijatelji se neće sakriti posle crvenog ustanka. Bratstvo i jedinstvo širi se kroz državu.